Tai awa fua I se watu no pele Amerika Samoa. Whawhitai le atua o whasopo ina mailo o tau soifua I le nei tai au fo. O maia, tātou tāpua I atu I le atua. Wa tala mai le langi le mamalu o le atua. Wa whaalia fo I le vani manimonga luenga au na au. O loo tau watu le pule le tasi aso I le tasi aso. O loo whaailoa fo I le poto I le tasi po I le tasi po. E le aise ngangana, e le ai fo I ni upu. E le langona o lātou leo. Tātou te talo mo le anganga paia. Whaali mai a mo I mātou le me nei e ala I lo wanganga pa ia. Le anganga mātou te toa I ai. Le anganga e manino ai o mātou tangata I la o fio le atua o le foafoaga. Le anganga fo I ato atoa ai o mātou wha moe uma. Wala sa ili lo watunu. E ala I le nei TAPUA'IGA. Ai peitai. E pa ia ma le lei mea uma pea awai mai. E ala I lo lava anganga pa ia. A fio maia, se e paputisoina I mātou teito tasi. Ia mātou amataina le nei whāboe moe I a te oe. Ma whae uina I lo lava vi inga e whābavau. Ono lo suafa Yesu a mātou te talo ma wala awa tuai nei. Amene. O le vi inga le tua le pese 5. 5 le pese o le a tātou pe pese ai. Malumalu
O le faitauina o le tusi paia. Tusi filifilia mo i tātou o le nei tae au fou. Tusai mo le whāsinonga le tusi faitau aso le e.f.k.a.s. Tusi mumua a Mose. Kenese lona mta upu muamua. Tātou te faitau mai lona fai upu muamua. Se ia whaangata mai le fai upu lima. Kenese lona mta upu muamua. Tātou te faitau mai lona fai upu muamua. Se ia whaangata mai lona fai upu lima. Whaafafonga maia. Inisi o upu mai le fionga paia a le atua. Na whaia le atua le langi ma le lalolangi le amatanga. Sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao ngao. Sa ufitia fo le moana i le po uliuli. Na whengao ia i fo i le anganga o le atua i le fonga tai. Wa whetalai mai le atua. Ia malamalama. Ona malamalama ai lea. Wa sila atu le atua i le malamalama. Ua le lei. Ona tu ese ai lea i le atua o le malamalama ma le po uliuli. Wa whaingoa e le atua le malamalama o le ao. A ua whaingoa e ia le po uliuli. O le po. O le afiafi ma le tae ao. O le ulua i aso lea. Whamanuia mai le atua ala i la Autū whaafafonga. A lo tātou whaitauina o nisi o upu mai lana fionga pa ia. Ia tū maua tupe ia te ia o lona lava vi inga. Nei maa sa uma se ia o ili whaabavau. Whaabavau lava. Amen. O maia, o le tātou wifo matatalo i le atua. O le atua Foafoaga ua fio. O le oso ae o le la. O whetu umo le langi i le pō. O la ua fio ia. Ma o loo whaawau pēo na fola atu le mamalu o le atua. E le aisenga ngana e tautala a le Foafoaga. Ai o lana sa vali e o atu i atu nu uma. E iei le Foafoaga o lona Poto. Ma le mamalu o le le ma Faitau lia. A o mātou wawa i atu i Autū langi. Wa wala ulia i tātou e TAPUA'IGA le atua Foafoaga. O la ua fio lava lea na au maia le malamalama i le pōuriuli. O lou malamalama lea, o loa vea mo mātou ta iala i tūru inga uma le lalolangi. Mātou te whaafetai i lou wha malamalama ina o mātou mata. I mea pongi sā o le nei lalolangi. Mātou vi iala o fio. O wa o oe o le taitai au o mea umalava. O oe o lo mātou matai siri ese. Whaafetai au mea alofa o le ola. E wha awawai peala mātou au nanga i la o fio. Ai alo ta mao a inga. Tumu lava o mātou loto i le anganga o le whaafetai. Wala whai mailo wa tunu mai malo longa o le pō ua mawai atu. Ao lea wa mātou au lia le nei aso fōu la mātou fōlaunga. E ui a fō ina a whela wa tunu i le tele o pita ma whaingatā. Ai a le tele o wha mai o lo pepesi pēr. Whaafetai lo wa lofa wha maangalo. Maliliu ina o mātou o langa. Ina o mātou maua le loto salamo ai mea na mātou sise ai. Ai muni tae i lo malamalama. Whaafetai o lo manuia lo mātou a tunu a toa. Le mamana o ngā luenga whaatino fōi. Wa wa aia i le nei vai aso. I le fisanga ia i alau whanau whaatuatua. E ala i ana whonotanga. Lea wa mātou a lalanga ai le fia. A o le anganga e whaangai e tia. Ona sa mātou wala. A o le nei o penga e tasi. O fuafuanga le tangata sa tau wao tau pō. A lea wa whaali mai. Lea wa poto lau whanau whaatuatua. Sangi le mātango fie. A o le moni o loa lofa. Tau muri a i mātou i a mātou fuafuanga. Pei o na iai le manatu Autū o le nei vai aso. O le fuafuanga e fale i le atua. Fo i a lale vi inga i la ua fio. A wa o la ua fio le pongai. Whaftai o lo manuia tai o lau e kalesia. I le nofo ato e ina ma fale tua. Le au whainga luenga se ia o lava i a mātou whanau. Whatau unia fo i male manuia fuafuanga lau kolisi o le nei tausanga. E fo i ale vi inga i la ua fio. A wa no mea lea matatau.
Whawhitai tele lo mātou atua. A wai ui lava na whitai ai mātou ma whaingatā o le ola. Ai e te au mai lava le file mu i o mātou loto. E le tau mate foi o iai nisi o awhia i whanoanoanga. Ona o lau wala au pa ia. Ai maua alo mātou loto tele ma le mawhanawhana. I lou le tu au noa ino i mātou. Whawhitai au a fionga ola. E wheta lai pēr mo i mātou ina ia li liu ese mai le angasala. Ai sanga i atu i la ua fio. E le ngalo le ngaluenga fisosoani alo wanganga pa ia. O lo tu mumusu ina o mātou tangata i teimi uma. E le taunga mali e ai le ola. Ao le telefoi o wha so songa e whea ngai. Whawhitai le saolotonga. E ala i lo soifua mo lo tuetu. I lo walopelo i Yesu Kiriso. Wa whai lea ma manu lauti. Ma wha moe moe olo le tangata whatuatua. Ia i la ua fio le mamalu. Le vi inga ma le pule umalava. E o lava i le whaavavau lava. Le tamā mi o tō nue. Wa mātou te talo atu se e wha maa ngalo mailo mātou le ngā wa i au wha sino ngā lofa. A wālo puea ngō fia pēa lo mātou wola. I mai leia le ti apolo. Ai maise o le pongi sā o le lalolangi o lo whai pēa ma vai sui o mātou tangata. Wha maa ngalo lo mātou wola le wha maoni. Wa lea tangia la wa fio i sa mātou au aunanga. Wa mātou manatu. Wa sao matonu la mātou a mio. Wha to ese fo i ono lo mātou le whai o le a mio tonu. Pe a whita ia ilo mātou wola ma whaingatā o le o langa. I oe le tuae. Wanga sala lava le tangata. Wa le wha maoni i mātou e sāwa wali ma tau sisi i lo fina ngalo a o mai. Wa le eise wha maoni o ia i mātou e tau sia ai lau foafoaga. Le tuae. Wa tali tonu fo i wa ela lava la mātou tautua i so se vaenga o lo mātou wola ngā lului. Wha ngalo i mātou i le toto le sala o Yesu Kiriso. Ia vea fo i lea ma vai tawhe o la usi usista i ai i mātou. Ma vea ma moli i pupula pea i o mātou tangata. Le tua whafonga te tāloe. O lau foafoaga o le mea pa ia. E pele i la ua fio. Ma e te tau ona wha mamaluina. O le tausi i lau foafoaga. E wha tusa lea o se ngai o inga wha le TAPUA'IGA. Ua whaia e wha mamaluina ai le atua. A o le tangata e wha tala lea i le foafoaga. O le wha tala lea fo i lea i le malumalu o lau fio. Ai maise o lona mamalu o lo nofu fale ai. Wha manuia mai lau e ka le si ao ao. I le whenga iai ma tau alumanga uma o lana whono tele o le nei masina. Ia awali i tia mea uma i lo walofa mo lo wanga le lei. Ma tau te ioe ma talitonu o lau fio o le malamalama. Pei lava o na avea lau fio. E whai ma wha avae o mātou tangata whatuatua. E talitonu o mātou loto. Wa na o lau fio lava e manui ai wha moe moe ngā uma o tangata. Wha manuia mai lo watunu o Atua. Mai ia mātou tutu ma mau pēr mai le pongi sā mana au. Ta talo fo ia iai o manuia. A au wha malolonga ia i lātou o lo si mai atu i maota o surwhainga. Mana tua fo i lātou o tau wiwi ma mai tu mau. Ia iai pēr lau wha malolonga. Wha manuia i taitai o e kālesia kerisiana uma. I le lātou mori mau. Ma ia wha mana ina la upu fola fola. Ina ia telepeni a nganga e maua mo la o fio malo malo e whaavavau. Ta talo fo i le vaai ma le lofa, i atunu ma mao lo whea ngai pēr ma taua ma whewai vai inga. O lo tu mau pēr i le pongsa. Ia maua fo i le loto wha mangaloai. Ina ia mawhai o na tausi o le file mu. Ma ia susulu atu pēr i loto ma fina ngalo o taitai o malo o taitasi. Le malama sili o la o fio. Mana ti o fo i la tō o whea ngai ma whanua noanga. Ona o mawhtanga mo tusia o no leoti. Ta talo mo lo file mu mo lo mautinoa. Mana tua tupulanga tala vau. Le manuia o lau e kālesia mo atai au. Ia i ailo wa lofa. Nai whanau lau waoa i le le whaingo fie o nei aso. Le tamā lo whae pui pui mai leo leo i lo lātou tupu wae. A mātou whaalongo i lo whina ngalo lau ngaino le nei aso sā.
Fesoasoani lau auauna ina ialu ma le manino lau upu folafola. Fesoasoani fo ila mātou whalongo. Ina ia mātou malama ilo finangalo. Wa mātou talo sanga ia. Fatasi matatalo lilo iloto lau whanau. Wa mātou wofo ina atu le nganga o le whatuatua. E ala ia Yesu. Amene. Le pese o le atatou pese ai se lau se futolu. Se lau se futolu le pese o le atatou pese ai.
le launga le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga paia. Amene. O le fai upu e lua ma le tolu o le tusi sa faitauina ma le whiangainga tuai. Kenese mua e tusai ma le whaasinonga le tusi faitau aso. Ma o le a whai lea ma o tātou matua. O te toi faitauina e whapea. Sa so ona nunumi le lalolangi ma ua ngao. Sa ufitia fo le moana i le pouliuli. Ne whengao iai le anganga o le atua i le whongatai. Wa whetalai mai le atua. Ia malama o na malama lea. Manatu Autū le nei vai aso e tusai ma le whengai o lana i kalesia ma whanotele. O le foafoaga e fale i ai le atua. O le foafoaga e fale i ai le atua. Manatu Autū le nei aso e tusai ma le whaasinonga le tusi faitau aso. O le foafoaga o le malumalu o le atua. O le foafoaga o le malumalu o le atua. Creation as God's sanctuary. O le whetalainga le atua. Na tupu maola ai le foafoaga. Sa le aise ola i le amatanga. A o lana whetalainga e tū malele. Na ia li liu ai le malosi o le oti. Le nunumi. Le ngao. Ai a le pongisa wa ave ai maola. O lona si ufofonga, o le fofonga ola. O le tufunga, ma le whatupunu o le langi ma le lalolangi. Ato ai ma le tangata o le fuafuanga le atua. O le leo e a matamea, ma fua ola. O le atua wala ngona i te tonu o le tusipaia. O upu matala o Tusi le tusipaia. E ai o lātou leo. Fai mai le salamo. O le sitiri ese o le atua. E le tau wha matala ina. Awa wa tala mai le langi lo na mamalu. Wa wha alia e le vani monimo. Ngā luenga sitiri ese o na au. Wa tau atu le pō ma le au. E le aisa ngana. E le ai fo ini upu. E le langona o lātou leo. Au le leo wa longo ai le lalolangi atoa. Mai tū langi o le atu laulau. Le leo le atua na nā tia i te tonu o lana upu. Le leo le nā e le langona ai ola pea. Mai lava i le amatanga. E le ina o le fuafua ina i le atua o se lalolangi. Mo tangata ina nofo ai. Ana ia fuafua ina se malumalu. E a fio ai lo na fioanga. Fatasi malana fuafuanga. Ile mata upu mua le Kenese. O vaenga umo le fuafuanga. O fatulanga ina ma le faetete. Ma ua ua o le lelei. Wa avele langi ma le malona tūlanga mamalu. Wa avele langi ma ona tūlanga vai. Wa avele sami ma nanga luenga. Ma ua tu ina aile tangata te tono le nava noa mātango fie. E awa una atu o ni tausi whamaoni. O le malumalu. O se nofuanga pa ia lea e wheiloa i aile tua maona tangata. A o le i aise whale whetawhai. A o le i aise malumalu. O le fuafuanga lava ia. O le malumalu mua lea o le tua. O le whatoanga i e tēnā. E sili atu na ilo se whatoanga mātango fie. O le nofuanga lea na savali ai le atua whaatasi mātamu maeva. I le mafutanga wāwāla lata. E whaamanatu mai ai a te oe mā. O le naunauta inga lo loto o le atua. O le afio whaatasi mauna tangata i teimi uma. O le tala i le foafuanga. Na manuina i le atua i lona lava mata i sau. Le matua o whaiva. E whetala i atu o na iai lava lea. O le tufunga malana whaatufunganga. I lana lava pule malona mana. Na ia whai ai le langi ma le lalolangi i le amatanga. O le tofia iai whaatasi malo tātou tiute. O le ngaluenga wa tuu mai au ao ma ulima. Awa o le foafoanga i paia.
e pele i le atua. Whai mai le tali tununga. Talu ai ona o le atua o le malamalama. O le ala lea na mua i whai ai le malamalama. Se i wha malamalama mua mea uma. Mai loa ai le mea te tau ana whai. Ina wanu whale mai le anga sala i le lalolangi. E le ngata ina whale anga ina ai le saotanga i le vāo le tangata ma le atua. Ai whapea fo o nā wha ina ai o le foafoaga lava ia. Na manua le malumalu ono le leo siustai o tangata. Ai ui lea. E le itu la fo ina lava i le atua lana foafoaga. I wha maunga uma na ia wha awau ina lava. O le toi wha wina o lona ngawhioanga. Mai le whale whita whai le vau. Le malumalu i Yerusalema. Ma muli ane e ala ia Yesu Kiriso. O le na fio mai le whale whita whai. Whatasi mai tātou. Wo toi wala uli ai tātou e le atua. I lona fio anga pa ia. I le asola. Wo wha natu mai ai i tātou. O loo fola mai pea e le foafoaga le mamalu o le atua. O le osoa e o le la. O loo tautala i lona whaamaoni. O maunga uma. E a tangia mai ai lona malosi. O vai tafe uma. E tau mai ai lana sa uniuninga. O mea la uma e moli mau le poto. Ma le fatunga o le foafoaga. A tātou tausia le lalolangi. Pui ana puna oa. Ma wha alo i mea o la uma. O loo tātou wha maluina le malumalu o le atua. Ma wha tau nuina o tātou tiu te tau awe. Nei atu ina mai i tangata soifua. I le avea ai ma tangata talitonu. Wa tā ua fo i tā ua o le malumalu o le atua. Awa alo na nganga pa ia e fio i tonu ia i tātou. O lona winga, e le ngata ina tātou tāpua i le malumalu o le atua. Ai a vea i tātou ma malumalu ola, i so se mea tātou te iai. E te tau i o tātou o langa o nā tangia mai ai lona pa ia. O lona alofa muti vali, ma le wha masino tonu. Ina ia mawhai ai a isi, o na whita iai ma le awhio anga le atua. E ala ia i tātou. O le tala le tusi pa ia, e muta i le mea na mata ai. Whatasi ai ma le fio le atua e whatasi mo na tangata. I se foafoaga ua whaafawina. O le langi fou ma le lalo langi fou. O le ato e avea ma malumalu atoa o le atua. Lea o le ai se whaanoa noa. Le ai se ti ngā. Po o le oti. Ai o le ata pua i ailo na nuu ia te ia e whaavavau. Ioi, na mamanuina e le atua lana foafoaga i lona lava mata i sau. Le matua o whaiva, e whetala i atu o na iai, o na tūlai mai lava lea. O le tufunga ma lana whaatūfunganga, i lana lava pule. O le tofia iai whaatasi mo lo tātou tiute. O le ngaluenga wa tuu mai o wa ao mo ulima. A wā le foafoaga e pa ia e pele i le atua. Ma ua vea le tangata o le pale o lana foafoaga. O ia foi o le tausi mea le foafoaga. Ia tū maulo na le lei. E le aise ila, le pōnā, po se manumi e iai. E lei fina ngalo o ia e whaanati. O le isi le winga o le whaupunga le tusitala o Kenese. Na whengao yo ia i fo i le nganga o le atua i le whangatai. O le atua o le malamalama. O le ala lea na mua i whai ai le malamalama. Se i wha malamalama mua mea uma. Mai loa ai le mea te tau na whai. O le kalesia. O le malamalama o Kiriso i le lalolangi. A le ai le malamalama lea o Yesu Kiriso. O lona winga. E le mawhai e le kalesia o na suru atu. Ma o le atu mau pea le lalolangi le pōuliuri. O le ata o se lalolangi mātanga. Se lalolangi pōngi sā, ma se lalolangi le iloa. O le atua
e ino le pongisa ma le soona nunumi. A whai o le mea iai le tua, e te tau aona iai ma le malamalama. E te tau fo i le kalesia, ona iai whaatasi ma le malamalama. A whai a ino le tua i le pongisa, e te tau fo i le kalesia, ona ino i le pongisa. Peitai, wa sili ona fia lo tātou wola i le pongisa na ilo le malamalama. O le o mai o le malamalama le lalolangi nunumi. O le whailonga leo le Malumalu a iai o le atua i le pongisa. Ai o le whanua noanga. Ti ngā lava na au mai le atua o le malamalama lea. Ai ua whai pēa ma waisu le kalesia. Lea ngā i atu le pongisa. O le paua le tangata o le kalesia. Wa ufiti ai le pongisa o le angsala. E mana ami ai pēa le suluia o i tātou. E le malamalama o le atua. E whaola ina ai. A le ai le malamalama lea o le atua. O na ola whaalau tangi lea o le kalesia. Lea le ma whaifoi o na tau nuula na matawhai oi. O le avea ai ma malamalama o le lalolangi. O le whamanatu foi lea o le tala le leilo o atunu ue. Wana o le atua lava. E ma whai o na ia whaia suinga le lei mo lo tātou wola. Na ia suia le pau liuli ma le pongisa. Sa iai i le amatanga. Ina ia o ngā mo lana ngā luenga Foafoaga. O le atua o suinga. Ai na te le whaia ni suinga. E le anga ai le tangata. A suinga mo le manuia ma le tau le leia. O le winga ai o le Kenese. O le amatanga ma le whanau mai o mea uma. Lea lo mo li mau iai le tusi sala. Na whaia le atua mea umalawa. O le atua sa iai. A o le i whaavaina se mea lava e tasi. O le atua ilana pule Faitau tasi. Ilona mana malona silisili esi. O ia fo ina te whawhauina le amatanga. O mea wale lei pe o le tangata. O winga maasani lava ia o le tangata. A whatatia mai e le atua lona finangalo. Ai whaifoi mawhauwhaunga masa ili linga le tangata. E whatala tua i pea i le atua. Ma le mafuanga fo i le na pa ua i le uluai tangata. O na ua fia atua. Na o fo i tangata ma whau le olo i paperu. E fia o le mea o i aile atua. O winga lava ia o tātou tangata. Tātou te whatau te e lava i mea uma. O na whatatitia mai e le atua. O lo manino lava le mau o le tuspaia. O le atua na ia whaia mea uma lava i le langi ma le lalolangi. Le kāle si ai. O le malamalama leo le atua o tātou mo omia. A tātou talia ina. O le aola fia ma manuia lau e kalesia. O Yesu lava na whetalai. O au nei o le malamalama o le lalolangi. O le muni mai a tea. E le savali o ia i le pōuriuri. Ai a te ia le malamalama o le ola. Na tau alunga ngā luenga ki riso. Mo le Foafoaga fou. O le tangatanga sala. Na tau alunga i o na puapuanga. Na maliu mo whatau tau. I lunga o le sātau. Tanu mia i le tunga mau. Ma toe tū Malumalu mai. Ona o oe ma. Ina ia toe fuata ina maola i le malamalama. E le ngatau whato i lalo ina ai le pongisa. Ai wa fotu ai fo i malama fou. I le ola fou i tātou. O le malamalama le fua i ailo tātou wola. Ai maise o le soifua mo li maua le kalesia. I le lalolangi Atua. O le Foafoaga. O le Malumalu o le Atua. Ia sao mauli Foafoaga uma fono tele le kalesia au au i le nei tausanga. Pei on whenga iai ma le nei masina. Ia vea pea le kalesia ma malamalama o keriso. E se sulu atu le pongisa o le lalolangi. Amen. Tātou pese le pese se lau walis fulmatolu. Se lau walis fulmatolu le pese o le a tātou pese ai.
Tātou te talo whamanuia. Au mai alo nganga mātou te manino ai lau whinangalo. O mātou tiu te whale nganga, o le tausia le lei o lau Foafoaga. E tele taimi tātou te nofo ai le pongi sā, ai uwha manatu mai le tusi Faitau o le nei asa, o Iesu o le malamalama. E mau e se atu ai le pongi sā. Tu mau mai lunga o lau whanau whatuatua ma le lalolangi Atua. Le manuia ma le file mua o le tamā. Le lofa sa ili mai o Iesu ke riso lo tātou li i ma le whaola. Ma le maafutanga le motusia ma lou lava nganga pa ia. Nei ma so uma se iau o le whaavavau lava. Amen.